creeping and I'm creeping. But I damn near got caught, cause my beeper kept beeping. Now it's time for me to make mine. Nee, oké, ik dacht, dit is een parkeerplaats. Dit is eigen terrein, voor de polderprutten. Nee, hier gaan die jongen die met een graasmaaier, jullie zitten met die oude kutkrosser hier over het terrein heen en over die dijk ook. Je heeft niks te zoeken, jongen. Volgende keer splitsen hier. Ja, is goed. Kijk niet meer iemand aan. Kom maar even. Kom mijn collega wel. Ik werk in Duitsland als politie. Hier. Hey, who started it? Yeah, you did, You did, buddy. you opened your big fucking mouth. Make you all the way over it. Put me off. You fucking twice. Right, you mate, we'll see what happens. I ain't give a fuck, dude. We'll see what happens. I'll fucking crack ya. I'm not in a fight, bro. That fucking fat going away. Mate, yeah! Dang, yo. Can I join? Oh, he's telling us to turn around. Cops, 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 cops. A few dudes told us to turn around. Do a slow poke. Turn your bike off. Come back. I swear to fucking God, I'm not kidding. We're doing
Sure did. He mad. Oh, we should rip through there. A few moments later. Where's on? That's alright. What did they do? It's alright. Have a good one, buddy. Good luck. Anyways, let me show you how muddy the farmer's field is. Oh my god. Oh my god. Oh my god, it's the farmer. Oh my god. He hit my quad with this shovel. Oh my god. Holy shit. Oh my god. Oh my god. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Oh my god. Damn, he may find where I live. Yes, I have property here. You own the road? I own some of it. You do, eh? Do you? Yeah, actually my dad owns back in the bush there. So I have road access technically to get back to his. What's your name? I fucking told you last time. Again, eh? Like, what is this? Well, are you the same guy? Yeah. And who's your dad? It doesn't fucking matter. My dad owns in Finger Bay there, next to the City Guards. He owns 75 fucking acres. I think I can fucking drive on this road. That's how you fucking get back there. This is King Shots. Yeah, they're not going to be pleased about this. I'm telling you, the people back here. We just built Costco and I just fixed it. What have I done? You're ripping it all up. Man, the road's not even close to finish. We're just starting on it. I know. Yeah, now I got to come fix what you wrecked. So people haven't even paid me yet.
Flipping all the expensive gravel. You're not paying for it. Do you want to go back and take a look at it? I just fucking went so easy. I didn't fucking lay the bike over for one fucking turn. Well, I just went and there was rocks. I walked up to the first one. I had to go look at the others. Well, go look at the others because there's nothing. Okay, so what's your name? Because I got to get a hold of the king shot. But yeah, like, I'm not fucking telling you my name. Yeah, you have to stay right here. Why? What are you, the police? Yeah, we might get the police involved. Fucking do it up. Keep that off. Keep that off. Excuse me? Did you just fucking touch me? Keep it off. Are you allowed to touch me? I didn't touch you. I touched your handlebars. You can't touch anything on me. Just stay right there. Don't go. You can't touch me. You're not allowed to use physical force. I can hold your bike. No, you can't. Yes, I can. No, you fucking can't. You're on private property. You can't fucking touch my bike. You're on private property. You guys have nothing fucking better to do. Yeah, there's a guy here. You want to call Bill Kingshot? Hello? Yeah, call Bill Kingshot, would you? Komm, fahr! Ich wollte nur sagen... Hallo Jungs! Hallo Jungs! Ja. Eure Gesichter habe ich auf der Kamera. Okay. Jawohl, mein Nummernschild habt ihr euch gemerkt. Ihr seid alle drei flüchtig. Alle drei. Ich wollte nur sagen, das war nicht fair. Das macht man nicht. Junge, wenn ich bremsen muss, hängst du drauf. Du hast keine Chance. Ja. Du bist im Krankenhaus, ich nicht. Wir sind aber nur 50 gefahren. Junge, ihr seid zu dritt nebeneinander gefahren. Der Golf vorne. Der ist ganz normal auf der Seite gefahren. Man darf aber. Nee, darfst du nicht. Doch. Wenn manche Leute Autos behaupten, hier so eine Scheiße. Fragen Sie nach, das darf man. Man darf den Platz nutzen dort. Nein, ist mit Motorrad und so. Und ein Motorradfahrer gehört?
Der komplette rechte Fahrstreifen. Selbst wenn Sie uns überholen wollen, müssen Sie auf den linken Fahrstreifen wechseln mit linken halt. Ja, und sobald du Folgeverkehr hast, hast du nicht einzuordnen. Glaub es mir. Jungs, wirklich, es sind eure Knochen. Denkt drüber nach. Die Autofahrer sind am Ende immer die Lachen. Ja, wir haben uns da geschnitten. Ich hab doch keinen geschnitten erzählt. Jungs, wirklich, glaub's mir. Macht nicht so eine Scheiße. Könnten wir genauso sagen. Guck mal, wenn du vollkommen dich im Recht wirst und meinst, ich hab dich gefährdet oder ich hab dich genötigt oder was auch immer, Ah. wirfst du recht. Nee, mach ich nicht. Das macht keinen Sinn. Ja, deswegen. Das macht keinen Sinn, das bringt nicht. Glaubst du? Ja, gib's doch zu. Ja, Gib's doch zu. so, ja, und Dann ist ja gut, gib's so, zu und ist gut. in dem Märchenbuch von den Waffen. Thanks for watching. Remember to leave a like and subscribe for more videos.